ua cas twb xav tias Ntxhoo poj niam na, Ntxhoo tus me me quav li ntawd xwb xav maj los nrog Ntxhoo nyob los hlub Ntxhoo, kam los yuav Ntxhoo. Kuv xav hais tias ntiaj teb no ces yawg tus poj niam no ces siab zoo tshaj plaws li rau nyob lub qab ntuj no na. Es xav maj los yuav yus tus txiv na es me npaum cas zoo li cas los yus tsis tib, yus xav maj los nrog nyob muaj tub muaj ki, nrog nws mus ub mus no qhov twg los tsis txaj muag li ntag. Kuv xav tias ntshe siab zoo tshaj plaws ntiaj teb no ces poj niam tus twg txhua thoob lub qab ntuj no piv tsis tau no Ntxhoo poj niam lawv li no. Ua cas tam sim no lawv siv pom lawv muab los hais ua ntu zus mas sib nrauj lawm no thiab. Tsis tsim nyog kiag lauj. Tsis paub tias nej xav li cas kuv thov txim thiab, ho kuv li kuv kheej ntsia kuv ntsia li ntawd na. Hais tias nej ces siab zoo tshaj plaws li thiab los lawv nyob hlub tau lawv, yus tus txij tus nkawm zoo cas los yus tsis tib li. Cas ho tsis zoo li xav thiab, tam sim no mas yus tus sim hnov tias nrauj thiab. Saib hauv YouTube tom TikTok Facebook ces pom nkawd xwb lauj. Muab xav xav cov poj niam ntiaj teb no tsis zoo li yus hais kiag na. Ua li tej laus hais tias nyob, ua neeg nyob no mas pom sab nraud xwb yeej tsis pom sab hauv. Ces zoo no tiag. Yog nkawd tseem sib nrauj thiab ces poj niam ntiaj teb no ntshe tsis muaj tus zoo tiag li lauj.